Tere! Meil on hea meel Tanja Murovskaja näitusel kangelane tervitada kunstniku ennast. Meil on, Tanja retseptsioon on väga muljetavaldav, et Tanjast on väga palju kirjutatud. Kas selle kolme nädala jooksul ei ole ühtegi retseptsiooni ilmunud ja see on esimest korda minu loomingulises elus? Kus juures see ei ole sul esimene näitus Tartus, et sa väitaga, et asja on ikkagi ainult selles? Ei ole, et see on esimene näitus nii, et ma ei tea mitte midagi, mis publik arvab selle näituse kohta. Ja sellepärast ma olen siin hea nagu tunnega ja ootustega. Äkki saab teada, mida arvatakse näitusest. Okei. Et kui sinu seda... Vabandust. Ja aitäh. Kui sinu senist loomingut nagu kokkuvõtta üritada või see pagas on nagu muljetavalt suur ja pikk, aga samas ta on ka mingis mõttes selline koherentne, et seal on mingi teatav sidususe. Ma leidsin kaasakse kunsti arenduskeskuse kodulehelt suurepärase pressiteate, kus see oli väljastatud seoses sellega, et sul oli stuudios oli see stuudiovisiit oli. Jaa, 15. aastal, jah. Ma ei tea, kes selle kirjutas, aga minust oli suurepärane. Ja ma olen koridorit kasutan ära anonüümset kolleegi, citeerin. Tanja Murovskaja ja rahvuslusteemaliste seeriate edu valem peitub eelkõige selguses, konseptuaalses sidususes ning paistab kunstniku projektide järgnevuses. Üks tõstatatud küsimus või arutlusprobleem järgneb loogiliselt teisele. Et minu arust see oli nagu väga hästi nagu kokkuvõtted. Ma võin mõelda, et sul on olnud üsna suur harv seeriaid, nagu näitused, mis on koosnud fotoseeriatest. Ja nad tõepärast moodustavad nagu väga ilusa sellise järjestuse. Aga mida siis selle tänase vestluse jaoks tähendab see tõdemus, et su tööd moodustavad sellise järjestuse, on see, et me kuidagi nagu paratamatult peame tagasi viitama teile varasematele töödele. Ma nagu pean vabandama, ma tinglikult mingisuguse ulatuseni pean eeldama, et te teate, millest me räägime, aga üritame seda siis ka nagu arvesse võtta, et võibolla mõnda seeriat peab selgitama. Teine asi, mida ma tahaks siia algusesse lisada, on see, et Margus Punab juba enne vestlust viitas sellele, et ma tõenäoliselt ei ole piisavalt terav kriitik, et ma olen poliitiliselt liiga korrektne, et sinuga nagu sellist tõhusalt vestust läbi viia. Ma arvan, et tal on selles suhtes õigus. Aga ma näen ise veel nagu sellist teist probleemi ka, et mul on selline tunne, et sellest vestusest kujuneb jälle, või mul on selline hirm, et sellest vestusest võib kujuneda järjekordne saadesarjas kriitik psühhoanalüüsis, kus kriitik kurdab kunstnikule, mis kriitikut vaevab. Ja ma siis ka vabandan ette, et kui peaks nii juhtuma, siis ma vähemalt üritsin seda väärata, aga vaatame, kas see ka välja tuleb. Nii siis, Tanja Murovskaja. Ma sellise esimese vestluspunktina seda vestlust ettevalmistuses kirjutasin teema külma sõja lapsed. Et sinu eelmine näitus Tallinnas kandis nime kolm õde. Oli Obuse peagaleriis. Ja sa selle näituse raames tinglikult või selle näituse puhul tegi Elnara Taidre sinu intervju kunst.ee jaoks. Ja sa mainid seal lapsepõlve Ukrainat, mis hakkab segunema sellise kaasaegse pildiga Ukrainast. Et sa oled ise, su vanemad on Ukrainast pärit, ei sa oled küll juba Pärnus sündinud. Aga su vanavanemad on endiselt Ukrainas ja selle kolme õe näituse eel sa tegid näituse kadunud utoopia, kus oli sari sinu vanaisa matustest, siis nagu sellest Ukraina külast, kus su vanemad pärit on. Aga mind hakkas sellega seoses intrigeerima, et kuivõrd sa ise oled Pärnus sündinud, et kas me saame rääkida ka sellisest lapsepõlve Eestist või? Et selle kangelase näituse kontekstis, et ma tahaksin kangesti küsida, et kas sulle tundub, et tänapäeva Eesti hakkab ka üha enam meenutama just lapsepõlve Eestit selles mõttes, et,
et on ju, et meil on nüüd, mis meil nüüd spioonid on, eks ole, siis sõjalennukid on olemas ilusti, siis meil on nüüd juba nagu võõrast rahvusest sõjaväelased on, noh, küll mitte suurtemate linnade tänavatel, aga siiski on nagu kohal ja siis, noh, massiivsed betoonist mälestusmärgid, et mulle tuleb kohe Pärnu Alevi kalmistul meelda, see oli kaks sõikast sammast sõdurite nimele. Ja. Et kuidas on, kas täna Eesti hakkab meenutama sellist 80-ndate Eestit? Ja kui sa seda si kirjeldad, siis tundub, et see on päris selline realistlik pilt. Ja ma arvan, et sa nii hästi kirjeldasid seda olukorda, et mul ei olegi midagi lisada. Et see on see olukord, kui küsimust on nagu paremad kui vastused. Ja. Siin kohal ma tahan ka ennast vabandada, et ma Elnara Taidre intervjuud sinuga lugedes täheldasin ka järsku, et ma ei ole ainus intervjueeri, kes suudab küsida pikemaid küsimusi, kui olen vastused. See tunneb mind nagu väga hästi ja ma usun, et see on tingitud sellest, et ta nagu püüdis nagu edastada rohkem infot, mida ta teab ja mida tahaks nagu lugejatele pakkuda. Mm-hmm. Aga ma usun, et see on, ma tahaksin suisa kuskil hiljem tulla korra selle juurde, et mulle tundub, et sul on ka omal nagu selline sinu kui kunstniku, aga see läbi ka siis, ütleme, antud juhul siis nagu vestluses osava kunstniku taktika, ongi tinglikult see, et sa nagu hoiad natuke informatsiooni tagasi, et sa lased teistel kogu aeg kõneleda. Aga tuleme selle küsimuse juurde natuke hiljem veel. Kui... Selles intervjuus... Ma olen juba 10 minutit läbi. Ma käin, siis ma ei... Onju, ja kõik on läinud täpselt nii, nagu ma prognoosisin. Selles samas intervjuus Elnaarales, aga mihitad sellele, et sa Ukraina sõja ajal... Või... Ma arvan, et see on üks paremaid intervjuust, mida ma olen annud. Ja, sest ma istusime vabalt minu ateljees, vestlesime vene keeles ja Elnaaral oli Karl Lansch, ta küsis kõike, mis ta tahtis. Ja lõputulemus ma nägin nagu üli intelligentne, üli hea tekst, mis ilmus eesti keeles. Ja siis tundus kõik see, mis ei oleks nagu mõeldud nagu avaldamiseks, mis oli liiga isiklik, see jäi nagu... Ja kus sul seda on seda intervjuus tunda? Ei, ma ikka kiidaks seda intervjuud, ma arvan, see on hea. Ja see oli väga hea intervjuu, just sellepärast oligi, et kõik see isiklik jäi sinna sisse, mida see muidu ei oleks sinna tahtnud nagu sisse hästi lasta. Ja ma ei ole see kindel, kas ma nagu olen ülesande kõrgusel. Aga ma proovin kuritarvitada lihtsalt neid asju, mida ma sealt teada sain, et äkki ma saan siin natuke rohkem rääkima nendest asjadest. Et üks asi, mida sa Elnaarale selles intervjuus ütled, on ka see, et sa... Ukraina konflikti ajal või tuleks öelda Ukraina sõja ajal, et see oli üks nagu küsimusi, mille juurde suisa... Jaa, ametlikult on ta konflikt. Just, aga mulle endal Kiievis käies järsku täheldasin, kuidas kohalikud räägivad ikkagi sõjast, et neil on sõda. Jaa, aga poliitiliselt on ta konflikt. Poliitiliselt on konflikt. Jaa. Et see on väga huvitav nagu selline vastuolu. Aga igatahes, ütleme, sa Ukraina sündmuste ajal jälgisid uudiseid väga tähelepanelikult ja ma usun, et sa seda tegid. Minust sai selline töövõimetuseni halvatud uudiste sõltlane Gruusia konflikti ajal. Samas ma vaatsin, Wikipedias on ikkagi Gruusia sõda. Et kui puhkes sõda Ukrainas, siis mina hoidsin end täiesti teadlikult uudiseid jälgimast. See oli täiesti nagu väga konkreetne ja teadlik otsus, sellepärast, et mul on niisugune tunne, et ma võin täiesti nagu kaotada noh, nagu töövõime või et ma ei saa nagu hästi edasi töötada. Või, noh, sinuga, et oma elu edasi elada, siis ma lihtsalt ei saa uudiseid vaadata. Aga mida ma... Jaa, see on nagu seebikas, et sa pidevalt nagu tahad nagu selle nagu arengu nagu edasi teada. Jaa, samas see nagu alvas ka kuidagi. Noh, et lihtsalt... Jah, et see nagu selle... Jah, see on nagu selle Trumpi seebikas, siis nüüd on Weinsteini ja Kevin Spacey, et see on nagu pidev nagu ja. See meedia mulli, mis nagu neelab siin sisse ja... Et võibolla see nagu teatud sorti meelelahutus, kuigi ma ei oleks nagu...
ma julgeks seda öelda sõjakonflikti kohta, et ta on nagu meelelahutus, aga meedia suudab tänapäeval meid nagu sedasi manipuleerida, et me oleme nagu selle niidi otsas või selle, et me oleme selle kraani nagu küljas või sinna külge kinnitatud ja et see on teatud sorti nagu meie manipuleerimine ja samas nagu, mis see õige sõna oleks. Noh, et teenitakse meie pealt nii-öelda. Ehk siis see on selline maailm tänapäeval. Ja, ja. Aga kui sa nüüd... Et siis tuleb nagu välja töötada. Ma nagu teadvustasin pärast näituse valmimist kolm mõde selle Ukraina konflikti kohta. Näituse valmimist ma teadvustasin, et tegelikult ma pean nagu välja töötama isikliku nii-öelda sanitaarsed või hügieeni nagu reegleid, et mis on nagu minu tervisele nagu hea ja mis ei ole nagu hea. See on see, täpselt see, mille sa räägid, et nagu ma pean nagu jälgima seda, kui palju ma nagu nii-öelda tarbin ja kui palju ma olen selle meedia tarbimise kogust juba nagu saanud. Ja. Üks asja on nagu selle uudiste töötamise mehanism, et kui ma seda Gruusia sõjasündmusi jälgisin, siis ma ka nagu, kord ma üldiselt ei jälgi üldse uudiseid siis, ja ei olnud juba vähemalt 10 aastat nõnda teinud, siis kõigepealt oli huvitav nagu tehniliselt vaadata, kuidas BBC oma lugusi üles. Ja samas see Kataloonia case on ju, et Eesti meedia on suutnud ka nagu nii-öelda hakata nagu kaasa mängima, et kutsutakse arvamusliidreid, kutsutakse nagu eri sihtgrupp liidreid või siis arvamusliidreid ja ehk siis neid, kes on nagu publikule, eri publikule huvitavad ja siis isegi noored inimesed, kes on 25+, et neid pannakse ka teleka ette istuma. Et see on nagu minu arust nagu fenomenaalne saavutus, kui noori nagu annab nagu teleka. Mm-hmm. Telekat panna vaatama. Ehk siis meedia on tegelikult jõudnud nagu nii edasi oma arenguplaanidega, et vaatamata sellele, et meil ei ole nagu seda telekakasti, ehk siis hipsterite põlkonna nagu värk, et me ei vaata telekat, aga tegelikult meid nagu manipuleeritakse nii osavalt, et meil iga ühel oma individuaalne telekas ja kogu aeg kaasas. Ja. Ja. Aga kas sa... sellest Ukraina konfliktist nagu enda jaoks ka midagi sai. Minu jaoks see Gruusia konflikt nagu tõi päevavalgele kuskil väga sügaval minu peas olevad mingisugused hirmud, mida ma nimetasin selliseks külma sõja fenomeeniks. Et üldse ei ole nagu sõja ajal elanud, aga järsku sain aru, et ei, ma olen nagu külma sõja ajal elanud. Et mind on nagu õpetatud, et ma pean nagu kogu aeg elama mingisuguses sellises nagu latentses sõja hirmus. Ja, aga samas ma vabandus, et ma korduvalt ütlen üks sama nagu mõte, et tegelikult see lapsepõlve pähe õpitud käitumismustrid või käitumismehanismid, et on nagu on ka äkki hakanud ka praegu tööle, et kui ma nagu hakkasin selle Ukraina konflikti kohta lugema või nagu süvenema, siis kohe leidis infot või uudiseid, kus ehitakse igasuguseid pommi vastaseid kohti või siis sellised nagu safe kohti. Punkreid. Jah, punkreid. Ehk siis nagu meedia suudab nagu pakkuda erinevat sorti lahendust ja infot, et kõik need nagu soovid, mis tekivad või kõik need käitumist nagu mudelid, mis nagu käivitakse tänu selle meedia manipulatsioonile, ta ikkagi nagu pakub meile kogu aeg seda infot. Ehk siis Ukraina konflikt tekitas seda põgenemishirmu, et otsiks nagu üles, kus on see punker või mis see nagu safe koht või see kindel koht ja nii edasi. Ja. Ja selles on sul, ja ehitage omale kellrisse ikkagi selline, mis see oli, vastavalt sõjale oli kas kaasi variant või tuuma variant, et mis sul seal kellrisse kõige täpselt olema pidine. Aga selleks meil on ju NATO, et kes kaitseb meid. Jaa, NATO-sõrte tuleme ka kohe. Aga
Kui ma sinuga 2010, see on siis paar aastat pärast Gruusia konflikti, oli sul Tartu kunstimuuseumis näitus Split Mind. Ja kui ma toona rääkisin sinuga sellest, kuidas ma olen nagu halvatud või et noh, et mul on mingi täielik nagu foobia, siis sa üritasid mind... ja siin samas kunstimajas rääkis. Siis sa üritasid mind maha rahustada, et kui et ei ole põhjustas. Jah. Et ei ole see... Ikka haritud inimesel ei tohiks olla palju foobiaid. Ja ei ole nagu tervislik. Ja. Ja sa toona ütlesid, et... ikka... Kas sa oled ateist või religioosne inimene? Ikka suuresti ateist. No, siis kõik peaks olema kindel ja selge. Ei, aga võt, siis ei, võt, ongi... Ei, tegelikult siis on nagu veel ebaselge, muidu võib veel loota, et jumal kaitseb, aga... Aga... Ja ma, mu vanemad on, ja vanavanemad on olnud sellised religioossed inimesed, kes õpetasid mind, et jumal on hirmus, jumal karistab ja jumal meid jälgib ja siis igas toas on pilt jumalast ja... Ehk siis mul oli nagu pidev, nagu lapsepõlves oli pidev tunne, et nagu see security kaamera on nagu igas ruumis. Et siis mul ei ole nagu tänapäeval seda nagu foobiat, et kaamera mind jälgib, sest mul nagu kogu minu lapsepõlve ajal Ukraina külas vanaema juures on mind jälginud see security kaamera nagu nii. Ja, et ehk siis... olles täiskasvanud inimene, ma nagu suutsin vabana nende mõtetest ja siis see nagu annab mulle suurema kindluse, et sellepärast ma arvasin sinu puhul, et kui kui sul ei ole kellegi peale loota ainult peale sind, siis on nagu võib-olla kindlam tunne. Ah, ja kus just seda on sinu tegevusest ka nagu tunda, siit tuleb veel see identiteedi teema, siis äkki peaks kohe nagu edasi lappama, sest see mõned küsimused vahel jätma. Aga ikkagi, et kui sa 2008 ikkagi üritsid mind rahustada, aga ütleme selles mõttes rahustada, et nagu ohtu ei ole, siis selles intervjuus, mille sa Elnaarale andsid, see siis näitus ka kolm õde ja see on siis jah aasta pärast Ukraina konflikti, puhkemist, seal sa ikkagi juba noh, kasutad suisa väljandit, et see on alles esimene laine ja nii edasi, et kui noh, nüüd juba pea 4 aastat pärast seda Ukraina konflikti eskaleerimist, et kuidas sulle tundub, et kas meil on, ütleme sellest kangelase näitusest jääb selline mulje, et sa vähemalt ühiskonnas nagu adud seda, et kõik on nagu hirmul, et kuidas sulle endal see tunne on, et kas mis mõtlen, kas konflikt Eestis on nagu mööda pääsmata või? Kui ma küsin sinu, kas nagu puht isiklikult, vaat sealt tuleb see foobia, mis mul on. No see näitus ei ole sellest, et mis, see ei ole nagu kindel väide, mis hakkab olema. See on dialoogile kutse, et mis te arvate, mis hakkab olema 20 aasta pärast, kas me üks päev ärkame ja hakkame märastama kangelasi ja kas need on nagu sõjakangelased, kas need on võidukangelased ja mis on vahepeal nagu juhtunud või olnud. Et see on see galerii ruum, mis natuke neutraliseerib kunstniku mõtteid ja samast ta nagu annab sellised nagu selgema nagu joone, et tegelikult ma tahaksin rääkida sellest, et need püsti piedestaalid või seinad on tegelikult see on nagu kivi või see on seinapind, kuhu saaks nagu oma ajalugu kirjutada. Et ma arvan, et kunstinäitus on selleks, et saaks nagu vaatajad mõtlema panna ja ise endale nagu küsimusi kirjutada või esitada, et mis see tegelikult praegune olukord on. Et mina ei lepi selle olukorraga, mina ei ole nagu sellega rahul ja minu jaoks...
kunst ja visuaalne keel üks vahendeid, mis paneb mind nagu rääkima nende asjadest, mis minu jaoks olulist on. Et kui ma olin ajakirjanik, siis ma teksti kaudu suhtlesin maailmaga, aga nüüd on see võimalus, et näitus on kolm nädalat lahti, käib siin publik ja loodetavasti saab nagu tagasi seda, et see on üks toredaid kogemusi. Ma tahaksid kohe mitmest otsast kinni hakata. Jaa. Okei, kui sa... Aga alustame näiteks nendest samadest pedestaalidest tinglikult või et ma kirjutasin omale sellise märksõna nagu hirmumärgid. Sest mulle tundub, et sa tihti peale, või mitte tihti peale, ütleme, su vastusest tuli ka nüüd välja, mis me ennist rääkisime sellest sõja ja konfliktist, et ametlikult on konflikt ja siis kohalikud ütlevad sõda. Ja... Aga samas, vabandus, sa panid tähele, et nad endiselt käivad kohvikutes, restoranides ja see on tegelikult Kiievi pealinna tänavatel on selline luksuslik elu, et nagu kõige suurem, mis see õige sõna võiks olla, see on nagu matriksi tunne, et sa ei saagi aru, et kas see on nagu päris elus või see on nagu film, mida sa näed. Ja tegelikult nagu 600 kilometrit eemal nagu tapetakse üks ukrainlane, tapab teist ukrainlast või siis üks inimene tapab teist inimest ja miski takista inimestel käia. Et see on nagu, noh, selles mõttes, jah, ma olen õnnelikud, et me ei ole nagu sõda nagu näinud ja elanud suht rahuliku elu, on ju. Ja ilmselgelt peaksime olema sellest tänulikud, aga samas on, ma arvan, oluline rääkida sellest, et see oht on nagu täiesti nagu olemas ja. Ehk segaselt vabandada. Ei, see on vast õigus, mind lihtsalt hakkas intrigeerima, et kuidas seda ohtu nagu nimetatakse. Kõrdel Nara intervju on nii palju varem, siis ma võin sellele veel korra viidata. Et kui El Nara näiteks rääkis vabadusest, siis sa tõid sellele vastu, aga võib-olla peaks rääkima umbes rahust või. Et noh, et mis on nagu need sõnad, et meil ka ju... Kust tuleb mulle jälle see tunne, et miks on lapsepõlv tagasi, on sellepärast, et meie siin NATO väed, siis nad tegelevad, noh, sisuselt on need see rahuvalvajad piiri peal või? Toimub rahu kaitsmine. Või pigem ta on nagu tasakaalu küsimus. Ehk siis see on üks huvitav manöövertamine, et üks reageerib või siis teeb esimese sammu ja teine reageerib sellele. Ja suvel oli hästi huvitav nagu olukord, kui Tallinna kesklinnas või tegelikult Magala rajoonides on ka need lennukid lennanud nii, et viimaste korruste elanikud on näinud neid nagu piloote istumas rooli taha. Et see natuke meenutas neid nagu Ameerika filme. Ja see pani mõtlema, et kas peaks muretsema soola ja siis leiva kuivikud peaks. Ja nagu, tikke ilmesti. Ja tikke ja siis mobiiltelefoni laadija peaks nagu lisa muretsema. Väike aku peaks ikka olema kodus. Ja vähemalt generaator oleks ilmselt veel parem. Ja ehk siis ma arvan, et see ei ole päris, ütlema, ehk siis tänapäeva norm on midagi muud. Ehk siis mis on norm ja mis ei ole norm, et... Kas Pariisis või Roomas on see tavapärane pilt või ei ole? Ehk siis nagu... Ehk siis ma küsin ise ennast, et mis on tänapäeva norm? Kas nii on kindlam tunne ja nii on nagu parem olla või see on nagu üle normist väljaspool? Ja.
Samas mulle... Okei, me lähme liiga nagu mingis teemas. Mul lihtsalt tuled ka mingisugused Ameerika sellised viimse päeva ettevalmistused. See on ikka normaalne. Aga samas on tore olla keset filmi ja olla nagu üks see... Tegelane, jah. Okei. Küll, aga üritaks kuidagi... Sa ütlesid, et see on olukorraga rahul. Et ma... Üritaks sõnastada, et mis on see olukord, millega sa ei ole rahul, et koos ma juba viitasin ka siin ennis sellele näitusele Kadunud utoopia, mis oli siis kunstihoone galeriis koos Marina Napruškinaga. Yeah. Et ka seoses Hanno Suvans kirjutas Sirpi ühe artikli, kus ta väidab, et ta tsiteerib pressiteatest. Tanja Muravskaja vaidlustab võimaluse lülitada monoetnilise kultuuriraamistiku temast erinev teistsugune kultuuriline alge. Ja kui ma siis selle pressiteate üles otsisin, siis seal seisab, et Tanja Muravskaja vaidlustab võimatuse lülitada monoetnilise kultuuriraamistiku temast erinev teistsugune kultuuriline alge. Ja ma olen see kindel, kas selle vea tegi Suans või toimetas selle varblane sinna sisse. Mõlemad on täiesti võimalikud. Aga mulle see nagu vastuolusus meeldis, et kui see tuli muusimis näitus Split Mind, siis seal oli ka selline nagu see kui lõhestuse teema sees ja toona mulle tundus, et see lõhestus tulenes sellest, et sa olid pikalt tegelenud nagu väga poliitiliste töödega, mis tegelesid suuresti või no, mis vaatlesid suuresti rahvuslikkuse küsimust ja enne kõike nagu Eesti kontekstis, et minu jaoks see seeria Lucky Losers oli väga kõnekas, kus sul... Jaa, Kati Ilves võttis selle arvamusfestivalile. Ja Lucky Losers on siis sari vene kultuurilise intellektuaali siuksed, esindajad. Ja nad vaatavad lihtsalt kõik tummalt kaamerasse. Jaa, ja kus juures huvitav moment on see, et ma julgen väita, et suurema, et Eesti enamusele need on teadmatud. Jaa, täiesti. Jaa, et võibolla üks või kaks on ala, ma ei tea, üks sportlane või üks näitleja on võibolla tea, aga jah. Ehk siis tule mõelda vanadest töödest. aga miks tuleb mõelda vanadest töödest on minu arvata sellest, et sa... Et mulle selle Split Mind näituse kontekstis tundus, et sa üritasid nagu selle teema kuidagi ära lõpetada. Et mulle tundus, et sa ise leidsid, et see on kuidagi ummikusse jõudnud. Aga nagu midagi ei juhtu ja ma toona ennustasin, et sa nüüd pöördud kindlasti isiklikemate teemade. Jaa, ma tahaksin väga. Ma väga tahaksin. Ma ootan seda järgmist võimalust. Ja. Aga... Kus siis mulle tundus, et sa ka tegid seda, et kui sa tegid selle kadunud utoopia sarja oma vana isa? Jaa, ma tahaks väga, aga mulle ei tule see välja. Mulle lihtsalt tundub, et maailm ei lase. Ja varsti on Köhler Prize'i nominentide näitus ja sinna on vaja täiesti uus töö, mis on seni näitamata Eestis. Ja ma nii tahaksin sinna produtseerida sellist värvilist... rõõmsameelsed, toredad nagu tööd, aga ma ei ole kindel, et mul see õnnestub. Ja ma tahaks, et kõik oleksid rõõmsad ja et ta nagu vilguks ja et oleks nagu tore olla. Aga ma pakun välja, et kui selle näitusele ilmub kas või üks kriitiline tekst, mis pakub mulle mõtlemisained, siis see kutsuks mind nagu tagasi mõne aasta pärast. Siis ma teeks sellise isikliku võibolla autoportreedete näituse. Ja. Autoportreed oleks küll väga huvitav minek. Jah. Aga tuleksid kohe ikkagi sinu selles mõttes isiku küsimuse juurde. Et kui sa, ütleme, see Lucky Losers, aga ka Eesti rass ja näiteks, väga räägivad, et see etnilisuse küsimus on seal juures väga tugevalt sees. Aga kuidas sa ise ennast tunned, et võt mulle su töödes, siin alguses sai ka öeldud, et võt, et Elina Aradaidra sai sinu käest nagu selles kogu
ütleme, vaba stuudio keskkonnas sai Elnara panna sind rääkima asju, mida sa muidu hästi ei taha välja öelda, et selline, et see intervju on märksa isiklikum kui nii mõnedki teised intervjuud. Ja ma olen suusel nagu... Sõnaga, see oli sellepärast väga huvitav lugeda, aga aga millele see fakt viitab on see, et sinu enda töödest on väga keeruline sageli aru saada, et tavaliselt aru saada, milline su enda positsioon, et sa tegelikult, mulle kogu tundub, et sa suisa isegi nagu vaatajat tinglikult intervjueerid, et näiteks see kolme õe näitus, kus oli siis kaks videot, kohe sinu nõbuga, siis tinglikult õega. Mõne kirjas ma lihtsalt kutsuma teine teist tõdedaks, jah. Ja siis üks siis... Ja samas see on Tšehovi ja üks tekst on, jah. Just. Jah, jah. Et ta on hästi kõnekas peale. Jah. Ja siis sul on seal üks õdedest, kes elab Venemaal ja esindab nagu selgelt seda maailma pilti, mida Vene meedia edastab. Ja siis sul on teine õda, kes elab Ukrainas ja esitab väga selgelt seda maailma pilti, mida see meedia esitab. Ja siis on see vaataja, ja. Kes just kui ühelt poolt oled nagu sina, aga see on see tegelikult väga arusaamatuks, et millist positsiooni see vaataja ikkagi esindab. Mis on see kolmas positsioon? Jaa, ma saan aru, kuhu sa nagu sihid, aga minu vastus oleks see, et kuna ehk siis kaks asja ma tahan öelda, et see publiku manipuleerimine või siis nagu see sõnumi nagu edastamine on nagu üks asja, teine asja on minu teema valik. Et vahest kõrvalt vaadates tundub, et ma olen see konjunktuuri tundlik kunstnik, kes nagu valib teemased, mis on nagu mis on õhus või mis on päevakajalised, aga ma nagu enda mis see oleks nagu vabanduseks või tõestuseks või õigustamiseks ütleks nii, et ma räägin sellest, mis on oluline päevakajaline, mitte ja mis nagu mind nagu kutsub nagu kaasa elama. Ja sellega on kaasatud need väga, ütleme, tehnilised võib-olla vahest suured probleemid nagu objekti ja jäädvustamine, modelli saadavus, teema üles dokumenteerimine ja sellega järgneb ka see sõnumi edastamine, et ma annan vaatajale ruumi selleks, et ta nagu võib-olla mõtleks natuke ja võib-olla paar aastat nagu mööduks ja siis nagu jõuaks tagasi, kui on nagu põhjust, kui töö on piisavalt adekvaatne või siis nagu aktuaalne nii-öelda, et siis kas 2010 aastal valminud töö Eesti rass on aktuaalne, kas ta on nagu on see teos, milles praegu rääkida 2017, siis me võime asjast võib-olla rahulikumalt ja selgemalt rääkida kui 7 aastat tagasi. Ehk siis päevakajalisus või see konjunktuursus, mis on nagu uudistest, nagu, mis need uudised nagu dikteerivad meile, et seega on ka põhjustatud minu seisukoht, et ma jätan seda nagu vabama, rahulikuma ruumi vaatele, et mitte pommitada, mitte stressata, mitte mõjutada vaateid nagu tugevalt, et ma valin neid visuaalseid lahendusi, mis ei oleks nagu agressiivsed, mis ei oleks nagu, ehk siis katsun olla võimalikud edastada neutraalsed ja rahuliku sõnumid, mis kukkuvõttes on see konstruktsioon, et mis sina arvad, et see viisakas küsimus, et mis sina arvad selle teemal kohta. Kas see teatav rahu, mis sinu vastusest praegu välja tuli, selles mõttes rahu, et sul on oma töödele ka lihtsalt seda, et sul on juba teatav loominguline karjäär või nagu pagas, et oled ikka juba teinud piisavalt mitu aastat. Kas see teatav selline võime nagu tagasi vaadata nii edasi, et kas see on ka midagi sellist, mis on tulnud ajaga või? Et kui me tuleme selle näituse Split Mind juurde tagasi,
siis sa tegid sellele näitusele ka video, mille nimi oligi Split Mind, ja. Kus sa haamriga lõid puruks oma varasema seeria sellegi ilusti klaasitud fotod. Siis Eesti noored kunstnikud, kes poseerisid lippudega selle seeria nimi oli Positsioonid. Ja sa lõid need positsioonide töödel klaasid puruks haamriga. Et mulle tundus see sellise... Lihtsalt ka sellepärast, et sul see video puht emotsionaalselt õnnestus väga hästi. Seal on mingi selline teatav... väga nagu häiriv või nagu väga mõjus selline nagu meeleheide või emotsionaalsus mulle tundus et mulle tundus too hetk et sa olid kuidagi nagu tüdinud või sattusid ka nagu meeleheitele nendest varasematest poliitilistest tööst et see oli nagu selline sest et kurat et kaua võib et ma siin nagu üritan aga nagu midagi ei muutu või et nagu lahendust ei tule. Aga nüüd mulle su vastusest tundub, et sa oled nagu aru saanud, kuidas tööd hakkavad alles tagant järgi tööle. Et kas see on midagi sellist, mis on tulnud ajaga või... Ma vaatan kõrvalt minu ateljee naabrid Leonard Lapini, et kuidas püsida, kuidas teha kunsti jätkuvalt mitukümmend aastat. Mm-hmm. Et... kuidas jääda nagu heaks kunstnikuks mitukümmend aastat. Et ma arvan, et hea vastus on see, et see on nagu selline nagu enese see on pigem nagu enda suhtes, et see on ma ei tea, kas on viisakas rääkida sellest, et meil fotokunstniku ühenduse üks liiga, üks fotokunstnik läinud kõvadel lahkusid maailmast ja see pani mind mõtlema, et tegelikult ei saa kellegile nagu edastada seda vastutust või seda nagu või seda mured, mis kunstnik nagu kannab, on ju sees. Aga samas on see nagu hea võimalus mõelda sellest, et kuidas olla, kuidas elada sellist kunstniku elu ja samas olla nagu enese suhtes säästlik või siis kuidas nagu püsida ja mitte kukkuda, kuidas nagu olla suuteline järgmised sammud teha ja kuidas olla suuteline võib-olla aasta või kaks või kolme aasta pärast jälle uus näitus teha, sest väga paljud kunstnikud, isegi tableerunud kunstnikud, ei tee näitusi üldsegi isiknäitusi, kui sa mõtled nagu järjest, et nad osalevad kuraatori näitustel, aga see isiknäituse privileeg või isiknäituse luksus on see, et sa korra nagu lahendad seda ruumi ja korra nagu tuled siia ruumi ja manifesteerid, et sa oled see üks, keda vaateid tuled vaatama. Ja see on selle kogu aeg nagu fookuses olek, et ma olen nagu väga õnnelik, et see näitus saab nagu lõpetatud, et nüüd ma esmaspäevast alates saan nagu rahulikult hingata. Nüüd on näitus lõpetatud, ma ei saa enam midagi muuta. Ja võib-olla mõned inimesed ei saanudki seda näha, aga õnneks see on siis juba minevik. Et praegu ma olen nagu see näitleja, kes iga õhtu ootab seda lavale minekut ja iga kord, kui ma näen kedagi tuttavad, siis ma ootan seda kriitikat võib-olla või seda nagu arvamust või seda kommentaari. Aga siis, kui on näitus lõpetatud, siis saab nagu rahulikult edasi oma inimese elu elada. Ehk siis lavale minek on, nõuab nagu tohutult energiat ja siis mõte on see, et tuleb nagu inimlik olla ka enda suhtes. Ja. Ehk siis see rahu ja selline rahulik suhtumine vaate suhtes on ka sellest tingitud. Nüüd
Sorry, ma peaks seda timerit panema. Ei, oota, meil on vestus sinuga, mitte minu monoloog. Kuidas need nuppudega olid? Male, kiir male. Jah. Nüüd, kui nagu see potentsiaalne inimene, keda tänaval kohata ja kelle käest oodata tagasi seda, siis ma võin sulle selles mõttes, see oli nüüd isegi mitte lohutuseks, vaid selgituseks öelda, et aega sinu töödega on üsna sageli selles mõttes keeruline, et nagu siin alguses sa öeldud, et su tööd on nagu sellised artikulatsioonid, mis nad tulevad nagu loogiliselt teine teise järjele. Ja see tõttu on aegajalt väga keeruline su kõige värskema töökohta öelda midagi, sellepärast, et ei ole veel täpselt aru saada, kuidas lause lõpeb või. Et enne kui järgmine sõna ei ole juba nagu öeldud, siis mul... Jah, ma olen nõus, aga ma jälle nagu kordan üle seda, et praegu on sellised ajad, et lihtsalt lepime kokku, et praegu on sellised ajad, et majanduslangus ja näitusi on vähem ja nii edasi on ja... Ja nüüd ma nagu teadvustan, et tegelikult näitusi on ka vähem ja kunsti on ka selle võrra vähem. Ma mõtlen sellist värsket, kriitilist galerii kunsti, noort, sellist võibolla ekstremaased, võibolla sellist revolutsioonilist või midagi uut ütlevad või ehk siis sellist on nagu mõnevõrra vähem või siis nagu pooleks vähem või siis nagu lausa üldse nagu puudub. Ehk siis ma nagu hakkasin seda hindama, seda isiknäituse formaati aina rohkem sellepärast, et see on nagu nii suur ettevõtmine tegelikult. Ja ehk siis ma arvan, et on elus või siis kunstis on siukseid nagu privileege või luksusi, mis on suhteliselt vähe. Et ma arvan, et vaataja seisukohalt tuleb neid nagu otsusi nagu iseseisvalt ära teha, mida tarbida, mida mitte. Ja isegi kui kunstnik lausa teeb ühte ja sama, siis see on juba see luksus, mida tuleb joosta ja tarbida. Ma tegelikult lihtsalt üritasin ise ennast vabandada, et ma tean, et ma ütlesin, mäletan väga kirkalt, et ma näituse kadunud utoopia avamisel ütlesin sulle, et ma ei mäletaks, ma ütlesin nüüd ilusad raamid, aga vähemalt huvitavad, sest see olid väga silmatorkavad raamid. Jaa, need olid nagu sellise kitsi küla... Ilusad ümarate nurkadega, jah. Nüüd selle näitusel sa selle näituse kujundusega tegid koostööd Jevgeni Solotkoga. Jaa, ma olen väga tänulik Jevgenile, jah. Et sa oled rahul, kui oluline see monumendi, kui võrte ikkagi alustasite koostööd juba suhteliselt varases etapis selle seeria nagu sündimise etapis. Kuivõrd oluliseks see Jevgeni kujundus muutus nagu nende fotode valikul või kui palju sa nagu arvesse võtsid? See ei ole kahjuks koostöö, kahe kunstniku koostöö. See on pigem telimustöö formaat. Mm-hmm. Ma usun, et mingisugused tulevikuplaanid võibolla viivad meid sinna punkti, et me teeme asju koos, kui ta on huvitatud. Aga antud hetkel... Sa kirjutasid talle suuse ette, et tahad sambaid. Et antud hetkel mul on päris mitu suurt pildistamissessiooni olnud Tapa sõjaväe baasil ja Kaitseliidu erinevates majades... Ja kodutütarde kokkusaamiskohtadel ja ehk siis päris mitu pildistimist ma olen olnud ja ma kogusin materjali, mis peaks nagu koostama seda potentsiaalse sellise Memorial Parki versiooni. Ja. Aga kui sa oma modelle valitsin, kui üks selliseid teemasi, mis on mind nagu intrigeerinud ja mul on seal juures tekinud kogu aeg, võtnud täiesti siiralt selline eetiline küsimus. Eetiline? Eetiline, jah. Selles mõttes, et mulle tundub, et sa
ma olen kasutanud seda mõistet attribueeritud inimene. Jaa. Sest mulle ka antud sarja puhul tundub, et sa pildistad noorkotraid, sa pildistad kodutütraid, sa pildistad NATO sõdureid, et see nagu sa pildistad Eesti rassi. Mm. Et sa nagu pildistad mingit sellist tüpaaži või mul tuleb natuke mõndakski kurjategijate registri meelde, et saab et on nagu tunnusmärgid, mille järgi ära tunda. Et kui sa... Ma mõtlen kõigepealt sellele, et mida on nagu igajuks läbinud sinna selle jaoks, et jõuda sinna, kus ta on. Mm-hmm. Et mis on nagu eelnev kogemus NATO sõduril, kes on tulnud Texasest või siis või mingist nagu teisest ühendriikide osariigist on ja et mis ta eelnev kogemus on. Et näiteks üks NATO sõdur mulle on rääkinud sellest, et tänu tema tööle, et ta on siin Eestis oma perekonnast eemal, tema perekond, tema ema või tema naine ja siis tema laps nagu saavad nagu täielikusele ravi või ravikindlustuspaketi ja isegi nagu hambad saab nagu parandada ja ravida. Ja see on see hind, mida ta on nõus maksma selleks, et tema perekond oleks nagu kindlustatud ja tema olevik ja teatud mõttes tulevik oleks ka kindlustatud. Ja samas on küsimus, et mis on selle kodutütarde või noorekotka nagu eelnev kogemus, et kas ta on kasvanud teatud nagu perekonnas, mis on patriootilised või patriarhaased, mis see õige sõna on? Kuidas? Väärtused, jah, väärtused. Ja ma mõtlen seda, ma hakkasin selle Ameerika peale mõtlema, siis nagu ingliskeelne sõna tuli. Ja ehk siis, mis väärtustega perekonnast on kasvanud üles ja mis on viinud sinna, et ta nagu veedab oma aega, paneb selle vormiriietuse selga ja nõus nagu mitu tundi seisma külmas võidu paraadi ajal. Ja ma arvan, et fotoportree on see, et vaataja näeb seda portreed ja siis ta nagu, kui ta on nagu aega, siis ta saab nagu mõelda, mis oli enne seda portreed. Mm-hmm. Mis on see distants, on ju enne portreed. Mis on inimene, mis distants on ta läbinud. Ja samas on võimalik mõelda, mis on pärast seda portreed. Ja. So, seoses selle Ukraina konfliktiga ja seal juures ka siis selle kolme õe seeriaga raames viitasid sellele, et toimub selline nagu identiteetide fikseerimine. Mm-hmm. See, et sa pead nagu, et sa just kui pead valima poole, et kas sa oled nüüd ühel pool peal, et sa teisel pool on ju, või sa oled see vaenu kolmas õde, kes nagu kuidagi ka nagu ei tahaks nagu valida poolt, aga miskit pidi mingis mõttes on suisa nagu üles kutsutud valima poolt, et ei saa olla kolmas, peab ju olema nagu vastand pool. Ja aga mind hakkas selle raames natuke huvitav, et kui sul on nüüd see NATO seeria, siis kui me nüüd nagu Eesti, kui me võtame nüüd selle kolmanda õe, siis nagu kui tinglikult toimub selline nagu mitmerahvusväline enesidentifikatsioon või noh, et meil on, et me oleme nüüd nagu NATO, et kui Ukraina on oma konfliktis mingis mõttes nagu üksinda, et noh, et see on nagu selge selline rahvuse põhine konflikt, siis see, kuidas Eesti meedia nagu kuvandab seda oma, või kuhu me kuvandame oma turvalisuseks, see on nagu mingite teiste riikide abile. Mm. Et kas see on nagu selline... Kas see on mingi spetsiifika või? No, et... Samas ma arvan, et sinu see küsimuse konstruktsioon on nagu liiga poliitiliselt korrektne. Et tegelikult ma ei toeta nagu... Ehk siis suur abi tuleb nagu ikkagi suurest riigist ja see on pigem nagu kahe titaanid. No, aga kõik, me ikkagi tegelikult on see ikkagi Ameerika lihtsalt. Ja. Ei, mulle lihtsalt nagu
see tundub mulle endal lihtsalt skisofreene, et ühel poolt meil on seoses selle põgenike kriisiga oli nagu ilmes kui ksenofoobne Eesti võib olla. Ja teiselt poolt kord meil on nüüd järsku selgub, et ei, et meil on ikka vaja kangista neid võõrväges. Et selline... Jah, ja ma olen neid portreteerinud hästi, hästi nii-öelda erineva pärituluga need ameeriklasi ja... Ja ma mul on tunne, et me oleme selle Eesti ühe värvilise pildiga liiga harjunud nagu viimastel 20-ndil ja et see ilmselt varsti muutub. Nüüd sõjavägi on selline integratsiooni kanal. Ma ei tea. Ja. Aga kui ma siin... See on küll viisakas. Ei, see tundus väga huvitav integratsioonikanal või no nagu selline... Ei, ma arvan, et nende puhul on märkimisväärne on see, et ma ei tea, kui palju see nagu siia näitusele oluline võibolla saab selle pärast nagu välja lõigata, aga minu jaoks oluline info oli see, et need NATO sõdureid nagu kuidas lühidelt öelda, ei karistata meie kohaliku seaduse järgi, vaid neid nagu hinnatakse või nagu vaadatakse nende NATO nagu seaduse järgi. Ehk siis, kui meie tava või meie seaduse järgi ei tohi nagu näiteks teatud viisi naistega käituda. Mm-hmm. Näiteks. Mm-hmm. Ehk siis see on ikkagi meeste mass ja ehk siis ilmselt natuke mõjutanud selle, see ikkagi jälle, see Ameerika meedia mulje selle. Ehk siis ma tahaks loota, et me oleme riigis, kus on igaühele ühed seadused, aga tuleb välja, et mõnedel inimestel on teised seadused. See on natuke nagu diplomaadid, et see mingi teise riigi... No jaa, aga... Aga sõduritele on teine funksioon, jah. Okei. Okay. Üks küsimus, mida ümber ma tatsan nagu ümber kuuma pudru, aga oli seotud ka selle integratsiooniga, et kui ma siin mõni aeg tagasi seda Swansea artiklis seda võimaluse ja võimatuse, et kas Tanja Moravskaja vaidustab võimaluse või võimatuse lülitada monoetnilise kultuuri raamistiku temast erinev teissugune kultuuriline alge. Mm-hmm. Sõnaga, kuivõrd sa oled hästi palju tegelenud selle integreerumise küsimusega, siis ma ei tea, see on nüüd kõige poliitiliselt julgem küsimus, mille ma suudan sõnastada, aga et sellise, ütleme nüüd mina kui sellise, ma ei tea, kohaliku monoetnilise kultuuri esindajale ütleksin, et sa oled väga hästi integreerunud. Et kuidas sa kuidas sa ise ennast nagu tunned või? No, et selles mõttes, et ühelgi Eesti kunstinstitutsioonil ei ole probleemi sellega, et sa oled nagu ilmselgelt nagu Eesti kunstnik, aga kas sa ka tunned ennast nagu, kas see on, kuivõrd sa tegeled kogu aeg selle integreerimise küsimusega, siis see on ilmselgelt küsimus, mis siin huvitab, aga kas sa esitad selle küsimust aegalt ka ise endale või? Et mulle aegalt näib, et sa oled natuke nagu selle, nagu see kolmas õde enam-vähem kõige suhtes, et sa just koledki väljas, et nagu sa siin alguses kunagi korra ütlesid, et kui ma ütlesin, et mul on sellised, mul on foobiad pärast seda Gruusia sõda, et siis sa ütlesid, et tuleb olla nagu, noh, pildikult öeldes nagu eneseküllane, võib olema nagu iseseisa. Et kas sa ise kunstnikuna nagu suhestud positsiooniga ala Eesti kunstnik või see on nagu kõrd tuleb olla nagu sõltumatu, siis see ei ole nagu selline probleem, mida sa... Jään vastuse võlgu. Ja. Ja.